Khulumkha, Swrangchati Kokborok koktwmao. Tini koklam pandao phai manjak phainai chini Kokborok phuarnai bodolni tangphangjwk tei tangphang kaskuno lamsogo. Phaidi bongni sinimung naharlaigwna. Khulumkha. Ang wngkha Kokborok phuarnai bodolni kasku. Kokborok, ani mung wngkha Pritilota Debbarma. Ang tabuk MB College o phwrwng tongo. Abo wngkha ani sinimung aswkno. Khulumkha, ani mung khe Barna Jamatia, ang Kokborok phuarnai bodolni tangphang. Ang tabuk jora Kokborok phuarnani bagwi samung khlaiwi tongo. Hwnkhe tabuk puila swkangno chini kasku Kokborok phuarnai bodolni kaskuno swngmung kisa swngnai, bwswk jora nokni je o bodolni bisingtwi samung tangjagwi tongkha, bomo hai khe norok samung tangwi tongkha je swkangni simi tabuk swk jora, amo kisa sai khwnadi, madam. Chini Kokborok phuarnai bodolni samung chwng 2010 aphuru simino chwng emnino Kokborok phuarnai bodol hwn khayako, haiphano chwng aphuru simi bodol khawinai chwng samung tanglaikha. A jorao chwng kaisa organization, tabuk je government khlai tongnai IPFT ni kaisa bwrwi bodol wngwi nai a dolo chwng himlaikha, aphuru Patal Kanya Jamatia tongo. Bo aphuru a bodolni bo tangphang. Wngwi nai chwng aphuru college o khlainai thanglaikha. Aphuru thangmani yagulo chwng aphuru diploma, Kokborok diploma pass khlai paidrop. Hingke ke Patal Kanya bo, hingke chini aphuru Borna aphuru to diploma paiya kho aphuru hai khona aphuru. Hingke chwng to bobo thango. Thanglai chwng aphuru MBB College o, tai wngko Belonia College o, Udaipur College o, ayang Kailasahar, Khowai, haikhe thanglainai a year, a bosorono, a bisiono chwng Kokborok College o chalo puila khlaio. Puila hingkhe abo foundation course hisabe 50 marks ni Kokborok. Hingkhe ke ya bai khe khulogwi nai chwng jephuru aphuru chwng obo hai khe jokhon deputation rwkha, hingkhe keno borok mane advertise rwkha, tisa twlangna hinwi. Hingkhe chwng jara aphuru diploma pass rok borok thangwi nai interview rwlaikha, rwlaini hingkhe ke aphuru je pass khlaijak rok borokno phwrwngnani sep mankha, phwrwngkha. Ang aphuru simi MBB College o phwrwngo. Tei a year o no 2011 o no chwng ano Tripura University bo aphuru Kokborok diploma tei certificate aro phwrwngjak tongmani, a jaga o ano phwrwngnani sep rwkha. Hingkhe Kokborok no kuchugo tisanani bagwi chwng belai chaitokna nango, chwng sai mankha. Aboni bagwino chwng bathak tonglailiya, o wngkono o samungno chwng cheng thanglaikha. O hai khe chwng taini bosoro, taini bisio 2012 o hingkhe khe elective chalu khlailaikha. Aphuru hingkhe puila year o hingkhe pasta college, BBMC, MBB College, tei hingkhe Women's College, Khowai, tei Udaipur College. Hingkhe khe iyo bai khe chenglaikha. Hingkhe aboni taini bisio hingkhe keno 2012 o hingkhe elective chenglaikha. Aphuru khe teibo Kailasahar chengkha, tei kaisa college aphuru bo chengkha mo. Aphuru aswk rok wngkha na, ulo taini bisio khe chenglaikha abo hai khe. Iyo bo hai kheno je IPFT ni je bwrwi bodol wngwi tongmani abo kwrwi wngwi nai 2013 o khe chwng o Kokborok phuarnai bodol chenglaikha. Chenglainai chwng registration khe 2015 o chwng obono registration mankha, government ni registration. Obo hai kheno chwng doi college rok khulokya wng tongo. Mane chalu khlainani naiya ba wngkok khlainani naiya wng tongo. Hingkhe khe chwng obo khe chwng chaitok laima tongo. Chaitokya khe chwng manya, abo chwng sai mano. Chini chaitokya khe chwng obo manya, abo bai chwng chaitok laio. Hinkhe khe chaitolainai chwng aphuru khe thanglai college college o chini Kokborok phanai bodol wngwi no thanglaio. Ayang tamnai wngkha joto college o no thanglaikha. Joto college o no thanglai, hinkhe khe chwng wngkha thang 2014 no wngkha, aboni swkango chwng kwbangma rohorkha, kintu khulumya Kanchanpur, Dharmanagar, ayang rogo. Hinkhe khe 2014 no hinkhe khe chwng thanglaikha, thanglainai aro ni borok rok, student rok aphuru borok bo nana naiya wng tongo. Tamni hinkhe khe borok hothat khlai saimaya. Saimaya bwla. Chini Kokborok puila college o phwrwng thango chwng student rok se tei wngkha khlaima rok demonstration ma khlaio. Oh, ringwi mana hao ta. Ringwi nai buthup khlai ringwi nai borokno kok ma bujo. Kokborok khe chini mani kok, chini Kokborokno chwng mwthangwi ma narwknai. Baksa borok aphuru bujiya Kokborok pori tamo khlainai. Chwng Kokborok mani tong bwla. Iya hai. Hinkhe borokno ma bujogo, o mani kok, Kokborok, chini o Kokborokno chwng kuchugo tisana nangnai, chwng kwmai tongmani bagwino, chini Kokborokno kwmajakmani bagwino chwng bwskango abo maya. O kokno bujogwinai, hinkhe khe ahai khe bujokma rok khe thik aro bo ahai khe thangmani, aro hinkhe to maximum hinkhe to wngkha Riyang rok tongo. Hinkhe khe Riyang rok, hinkhe borok khe to kok kisisa, bongni kok ni bisingo kisa suffix, prefix kisisa phelaimung tongo. Abo joto wngkha area base khlai abo hai phelaimung, Debbarma, Debbarma phelaimung tongo. Hinkhe abo aro no Debbarma masa wngkha Anand Nagar o bini nok, borok se thangmani yang sodorni khoroksa student, bo bai malaikha, bo Debbarma no, hinkhe nini mung khe tamo, omo hai Debbarma, hinkhe khe bo khe aroni dialect sai tongkha, tamo khe bo aro tongtwi tongtwi aroni dialect mankha. Hinkhe aboni kunu matter ya, o wngkoni. Hinkhe khe chwngle Kokborok maya, chwngle bro se, bo bo niji sai tongo. Oh. Aryan ro saya, bo se sai tongo. Oh. Hinkhe haya, chwng omo hai khe saya, chini kok wngkha chwng Sino-Tibetan language ni phaimani, chwng yaphang thansa se, chini kok yaphang naidi, kok bwchlwi, mane root word thansa se naidi. Abo chwng satani suffix prefix thebai se chwng kisa domani, kisa lerwi samani, amchaini rwgwi phano amchaini rwgwi. Amchai jemon a jaga wngkha khe ayang Mizoram gana, Mizoram kok hapaio. Yang sodor wngkha khe Bangla kok sanai gana, Bangla kok hapaio. Iyo bai khe se bong thani Bangla kok hapjak tongo, oro bo hapjak tongo. Amchai rwgwi abo difference kunu abo ta wanadi hinwi sakha. Hwnkhe chwng bai chini kok bai sikhe khe chwng number manani belai khe mano hinwi sainai. Hwnkhe borok already principal no chwng salaikha, kaisa hall gorono chwngno sanani sujuk rwkha. Hwnkhe borokno bujokha, aphuru bongni aro program choli tongo Kanchanpur college o. Hwnkhe aphuru no sai rwkha, bujok rwkha, hwnkhe borokno form fill up khlai paijak subject nanani. Hwnkhe principal no sawi ni subject no huwi ni foundation. Foundation hisebe wngkha chengri rwkha ta aphuru. Hwnkhe time dino hwnkhe khe Udaipur o, Udaipur o same case. Aro bo haino wngkha Riyang kwbang tongo, borok bo haino sao. Hwnkhe aro bo chini tao, chini principal tao MP college ni principal wngkha Somnath Roksi, Roksi da borok bo. Bong aro form fill up khlai paijak. Bo tei borok sini Kokborok tamo, Kokborok swrwngwi tamo lab wngnai hinwi sai tongo. Chwng bono bo ma bujok laikha, sir, omo chini mani kok, chwng obono chwng joto college o chwng choli tongo. Wngkha na nangnai, oro chalok na nangnai. Bebo aro chwng chalok kai phaikha wngkha o Kanchanpur o ni sakha khe. Madam, amo 2011 ni simi foundation mani. Foundation 2011 hai phano puila chwng foundation se rima rw. Joto kunu college o. Hwnkhe tei bosor khe borok elective khlai ta. Elective. 2012 ni simi. 12 ni simi elective khlai ta. Aphuru already kunu wngkha, tamo hwnai, elective choli tongkha joto college o bono. Hwnkhe bongo foundation khlai phano choli khe phai ta, hai khe khlai khe phai. Tobo chengdrop. Chengdrop. Puila to buma nangna nangnai bile. Tao chwng wngkha Holy Cross o chwng sao foundation chengri gra di hinwi. Bo tabuk chengnan koi chwng late chwng tongkha. Chwng thang phaijak. Hwnkhe khe iyo bai chwng thangya khe abo khlaijakya. Hwnkhe aro bo hai khe no sakha, hwnkhe bono emon khe bujokha. Bujok khe bo sakha, "Tisana nango mani kok, khlaina nango." Hwnkhe khe kaham se olo khe bo sakha. Hwnkhe khuloknai hinwi ma gosikha. Gosinai chwngno aphuru phwrwngmung, phwrwngnai sabo, a kokrok salaikha, hwnkhe jara phwrwng tongnai borokno bo, mane jara diploma taphuru tei MA wngkha ko, diploma borokno phwrwngwi ma tongo, hwnkhe khe borokno capable phwrwngma tongnai, hwnkhe khe puila puila bo borokno preference mane assistant professor mane Calcutta o Bangla jokhon chalung phuru bo sabo le phwrwngba borokno phwrwngo, jemon writer rok, hwnkhe ja tini chorcha khlai tongnai rok, borok no bo aphuru teibo sasogwi tongo chwngno. Sasogwi aphuru chwngno cha rok aphuru khariwi nai, canteen twlangwi biscuit kaham kaham, cha kaham kaham chariwi nai, teibo sawi nai, chwngno bini gari bai no, wngkha o airport, mane wngkha jora rail station jora tonwi rwkha. Hwnkhe bo abo kheno huwi nai, sada kagoj bai huwi nai, Kokborok narwi rwkha, abo hai. Hwnkhe madam, tabuk swk jora je college o foundation eba elective phwrwngjagwi tongmani, amo joto college o de phwrwngjagwi tong, na kiba kaisa kaisa o karjak de tong? Tabuk wngkha joto college no, 22 ta college o bahai kheno chwng government 22 ta college tongo, government aro joto no phwrwng bai khe, phwrwng chengman khe last aboni sajak year swkang hwnkhe khe 16, 15 no hwnkhe khe wngkha Ram Thakur o, Ram Thakur bai, o Ram Thakur College bai Rabindranath Tagore College wngkha, Bishalgarh. Bishalgarh. Abo hwnkhe khe 15 no chwng thanglai khe, hwnkhe thangwi abo bo hai kheno ma salai khe, aro bo chengkha, ampore khe last o hwnkhe khe wngkha Ram Thakur College o 16 no, aro bo, hwnkhe abono last, aphuru khe bebak 12, mane 22 college bebak chaloknai khe elective khlainai chaloknani, abo wng thangbai khe. Hwnkhe khe tabuk ampore hwnkhe khe no, o jokhon 14 no, 14 to wngkha, tamni 12, 12 o chengkha, 13, 14. 14 ko to wng tongkha, yang BA pass wngkhe khe borok borti wngnai, hinglaikha. Hwnkhe tam khlailainai, tam khlailainai, M khulokna nangnai, hinglaikha, hinglaikha chwng aphuru. Joto minister thanglaikha, hai khlailaikha, thanglaikha khe, chwng governor bai malaikha, P B Acharya no, hwnkhe khe chwng thangwi salaikha. Tabuk to pass wngya hwnkhe, out wngya hwnkhe, borok borti wngnai. Eba hai. Hwnkhe khe aphuru kheno salaikha kheno, abo nango. Tabuk college o, university khulokna nango. Phwrwngjagwi tongkha. Phwrwng, mane, university o MA chalok khlaina nango. Tabuk BA ongkhornai. Iya bahai hinwi. Hwnkhe khe iya bahai khe kheno chwng aphuru P B Acharya salaikha. Salaimani pore hwnkhe chwngni bwskango no bo chwngno sakha, norok khna teisa malai phai phidi hinwi. Hwnkhe malai sa, chwng to nai se tongo bwla. Hwnkhe malai hwnkhe khe chini bwskango bo Vice Chancellor aphuru wngkha Anjan Kumar Ghosh sir, bono sa hoka, telephone khlai hoka. Khna omo hai time o, 5 ta somoyo, oro governor office o malai phaidi, governor wngkha. Nini sa hoka khe bo chwng aphuru bo bai malai painai, bini copy no chwng Vice Chancellor no rikha, Dean sir no rikha, hwnkhe Registrar sir no rikha, a copy no. Hwnkhe khe rwphuru bo sao, "Bahai khe wngnai?" Dean sir bo sao, "Nwng Kokborok khulokna tei 10 bosor nangnai. Tamoni hwnkhe nokni bisingo belai khe walailaijak. Script no twi, nokni bisingo wngkha kwrwi, faculty kwrwi, nokni bisingo wngkha kwrwi, tamoni study material kwrwi, tei 10 years nangnai, nokni o." Amtwi hinwi sajak kha. Amtwi hinwi sajago. Dean sir bo Jyotish Nath. Bo sakha ta? Bo abo khe sao, wngkha Vice Chancellor sir bo abo khe sao. Chwng separate, separate malai, kintu same word no same wngkha ongkhoro, kok no ongkhoro. A jorao script twi belai khe hurum durum nang tonglaio. Hai phano a jagao no chwng neutral babe chwng aro bachajak. Chwng yang o script bondi to saimano, abo to jotono saimano, abo to khulok sana nangya. Abo neutral babe chwng aro bachajak, bachaino chwng obono mane khulokna nangnai. Hwnkhe khe aphuru bo tei kaisa last bo omo hai kok sao. VC sir, norok jodi no, nwng to study material kwrwi sable, norok jodi no syllabus swnam rwkha khe, tini bisingo, hwnkhe ang naiya no hinwi sao. Hwnkhe a dino chwng bono rwphaikha kheno, chwng aphuru chini wngkha Mohon sir, bo chwngno malaikha hwnkhe bono phunukha, aphuru wngkha sir bo tongo. Thwinai sir Rangkhol sir. Francis. Francis Rangkhol sir, borokno chwng phunukha, o chini application o hwnkhe sakha, omo hai copy simi ta bono bo extra rwdi hinwi sao. Mane VC sir no bo extra rwdi. O ang governor ni copy simi ya, hwnkhe chwng tandi no bono application swikha, Jyotish Nath no teisa bono fresh rwkha, copy ya ta. Hwnkhe khe aphuru khe bini copy khlaikha ta, ta bini. Hwnkhe khe aphuru khe chwng syllabus, along with syllabus twlangwi chwng thangwi submit khlaikha. A submit khlaiphuru bo kwrwikha. Already bo meeting ma tongkha. Bo uansukha o Kokborok tini wngkha nang borok meeting ma khlai tongkha. Chwng to submit khlaikha khlaikha. Hwnkhe madam, a syllabus swnamlaiphuru bahai khe swnamkha, saboni chubachu nangkha, amo kisa sai khwnadi. Syllabus swnamlaiphuru khe chwng Aphuru Madam Khumtia no chwng romlai phaikha, aphuru chwng wngkha Gandhi Ghat o. Hwnkhe chwng jokhon ayang phaikhe chwng aro thanglaikha, thanglainai syllabus swnam nangnai, syllabus swnam nangkhe tamo tamo khlaina nangkhe aphuru Somit already join khlaikha. Chini tao Doctor Somit, tao university phwrwng tongnai. Bo already aphuru diploma course o phwrwngnani bagwi bono guest teacher hisebe nakha. Hwnkhe khe bono borok khlainai chwng jotono khlai thanglainai. Wngkha bini quarter o no. Khumtia madam quarter no thangwi aphuru khe frame khlailaikha, syllabus frame khlailaikha ta. Hwnkhe joto mansak hwnkhe chwng salai hoka, o Rohit sir no bo sa hoka, borok bo cha mansak study material rohorwi akoinai abo hai khlai. Je swinai rok no ma kwchar bai kha ta. Kwcharwi abo hai khe boi rok tong le kwbangma. Boi no na nainai Khumtia madam ni wngkha o quarter o achuk lainai, jotono achuk lainai, abo frame khlailaikha. Tentative ekta syllabus frame khlailainai, then hwnkhe along with the application, chwng kono vice chancellor no joma rikha, sarigo khe together khai chwng teisa governor bai malailaikha, malailaikhe chwngbo governor submit khlaikha syllabus, hwnkhe bini to already ni bo to manwi phaikha, bini governor, hwnkhe aro salaikha kheno o MA year simi chalokha. Chalogwi ko tabuk student rok jara pass out rok borok chance mankha, ebo hai ta. Bisi rok bwswk namo? 2015. 15. Aphuru intake tongmani only 30. 30 hwnkhe abono chwng taisa deputation o kasu kombai wngla kheno hwnkhe 50 khlailaikha. Ebo hai ta. Hwnkhe tabuk madam no swngkha, tabuk tang Kokborok phoranai bodolni tangphangjwkno thaisa thainwi kok swngnai. Hwnkhe bai, bai no hinchinai. Hwnkhe bai, je college o phwrwngjagwi tongmani, amo bomo hai khe phwrwngjagwi tong na, regular teacher bai de phwrwngjagwi tong, eba nini guest teacher eba guest lecturer bai de phwrwngjagwi tong, abono kisa sai khwnari khai lukurok bo hamjagano. Belai khe nangmani swngmung swngkha. Hambai. Chwng tabuk college o rwngnok kotor phwrwnglai tonglaio, phiyaba abo regular ya, guest lecturer, abono Kokborok bai khe nograi, nograi phwrwngnai hwn ta. Khe chwng nograi haino, haino thang thangwi je class ni jorao chwng thang thangwi phwrwngkha, phaikha, amtwi hai. Hinkhe rang bo haino, rangni kok san thang khe class ni hisabai khlaiwi chwng rang rwjao. Hinkhe chwng tal tal chwng rang maya, hwnwi jephru borok rwo, na aphuru no rang bo rwjago, borokni muchuk twi ta. Puila jephru to only 150. Hinkhe rang, class hinkhe borok puila puila hinkhe 150 khlai borok class rwo ta. Hinkhe ulo hinkhe borok komite komite komirwi rwkha. Hinkhe tabuk hinkhe chwng khoroksa 70 class rok ba 75 class rok amtwi hai khe ma ta. Hinkhe haini bagwino tabuk chwng naimani hinkhe regular teacher belai kheno nangkugo. Rwngnok kotoro, hinkhe ba rwngnok yungo bo haino nangkugwi tongo. Takswk jora khoroksa phano Kokborokni regular phwrwngnai ba regular teacher hwnwi takswk jora kwrwi kho. Hinkhe belai kha khamani kok, chini kok, Kokborok, obo chini hasteni kok, chini mani kok, phiyaba obo belai kheno cherjakya wngjagwi tongmani chwng nugwi tongo, negligence khlaijagwi tongmani nukjago. Hinkhe haini bagwi chwng belai kheno chini, chwng jotono kha dolaijak, hinkhe chwng jotono bwskang agolainani abo chwng jotono chwng swrwngnairokno bo chwng romwi tongo, chwng bwskango bahai kheno chwng choba kotor tikhlai mano. Amtwi hai. Tani chwng san thangkha hinkhe rwngnok kotor simi ya, eba college o simi ya, rwngnok, school ni kok bo chwng sana nang. School o bo haino takswk jora Kokborok teacher hwnwi kwrwi kho. Jephru Dosoroth Deb ni jora o Kokborok teacher ni nakha. Mukhyamantri sa phuru. Aphuru. Boni pore hinkhe tabuk chini bukhuk Rajlakshmi Chakma hwnwi UGT, bono khoroksa najakha. Hinkhe chwng college o simi chini choba ya. Bo khoroksa ki chwng Kokborok pharnai bodolni khoroksa. Chini choba hinkhe rwngnok kotoro simi ya. Chwng o rwngnok rok bo chwng him. School rogo chwng thang thango. Chwng kwbangma yang Borkathal, yang Sipahijola, yang Udaipur, kwbangma rwngnogo chwng hinlaikha Kokborok khuloknani bagwi. Phiyaba kaisa jwngjal hinkhe phwrwngnai kwrwi. Phwrwngnai kwrwi. Regular kwrwi. Kokborok teacher nango. Kokborok teacher kwrwi hinkhe bahai khe chwng Kokborok khulogwi rwnai. Amtwi hai ta kaisa jwngjal. Hinkhe haini bagwino chwng hai phano, mane, choli pho tongra thung hwnwi chini Kokborok kok sanai borok tei alka subject phwrwng tong phano, jodi borok Kokborokno hamjakha hwnkhe borokno haino Kokborok subject no phwrwngwi tongra thung. Kubuni subject teacher rok ma phwrwngo ta? Kubuni subject teacher hwnkhe borok jodi baksa Kokborokno hamjaknai, ang phwrwngnai hwnwi gosiwi nao, hinkhe borokno chwng barja yapharwi kai phaio. Tak chini Umakanto, Progoti, oro rok bo chwng hinlaikha. Hinkhe tak Umakanto rok bo haino khoroksa chini sinijakno Kokborok sanai, bono chwng yapharwi romani Kokborok phwrwngnani bagwi. Phiya bo tabok abo mwthakjagwi thangkha. Progoti bo haino mwthakjagwi. Phwrwngnai kwrwini bagwi. Chwng bono boi rok rini phaikha. Hinkhe tak tamni bagwi omta hai wngkha, twmani bagwi omta hai wngkha. Haphang khe kunu chubachu rok riya da? Haphango chwng bwswk hinlaikha Kokborokno twi, teacher no twi, tabswk jora chwng thakya hinlaiwi tonglai. Rwngnogo simi ya, rwngnok kotorni bagwi bo haino. Phiya ba haphang takswk jora haino chwng malaikha hinkhe hi to gosio, hai phano borok, borok yak bai hinkhe borok aswk samung tangna naithaya. Bo ta hai nukjak. Khuk bai simi sawi tongo ta. Khuk bai simi sawi tongo ta. Lukurokno khamwi himwi tongo ta. Hinkhe takswk jora chwng belaino chwng hinlaikha. Tabok chwng san thangkha hinkhe chwng UGC bo thangkha. Delhi o. Tak chini madam thangnai, chini takhuk moni tongo, thanglainai ta. Hinkhe tak UGC ni guidelines hinkhe omta hai, jodi college rogo assistant professor nagani hinkhe tabok NET SLET kwrwi phano chwng nagwi mano. Tabok with MA. Hinkhe chwng Kokborokni kok sana thangkhe Kokborok wngkha puila introduction. Puila chengsajakmani Kokborok simi jepha subject no puila introduction, kwtal introduction khe jepha borok bai no choli drop khlai chwng rogwi phwrwngroi ma tongo. Relaxation nang ta. Hinkhe ta Kokborok bo haino omthai kheno phwrwngjagwi tongo. Tabuk swikwrwng rok. Swikwrwng rok phano phwrwngwi tongkha. Hinkhe tei alka, puila chengma ba. Puila chengmani. Hinkhe tei alka language, ta Kokborok ya, tei alka language porijak, linguistic bai Hindi, ne borok no cholirwi ma tongo rao. Hinkhe omta hai kheno Kokborok no bo haino ma tlangnai. Hinkhe tabuk omta hai kheno chwng hinlaimang, hinlaimang chwng chini haphang no bo chwng, chini haphang rok bo chwng malaikha, tak chini Chief Minister tei chini Education Minister joto bai malai laikha. Hinkhe thangnai o hinkhe borok chini je 22 college, je Tripura o 22 ta college tongo. 22 ta seat no borok post create khaikha. Phiya ba borok Kokborok teacher ni bagwi, Kokborok teacher ni assistant professor. Assistant professor ni bagwi. Phiya ba borok biyang ya biyang, biyang ya biyang khlaiwi kwcharwi tongkho tabuk sujra. Ani borok tikhlai se maya kho bai ta hai ta. Hinkhe chwng hinlaikha, chwng file rok thangwi file rok nai phailaikha. Hinkhe hai phano borok tikhlai lai maya kho tabuk sujra. Amo tamni bagwi wngna bai kisa? Abo chwng sana thangkha hinkhe chini bisingo bo haino kisa jwngjal tongwi mano. Chini borok bisingo bo haino. Hinkhe chwng kha thansa wnglaiya, kha baksa wnglaiya, nukjago. Hinkhe tei borokni borok hinkhe to teibo si, teibo si tongo. Hinkhe borok sao ni, borokni je samani mote hinkhe chwngno berwi sao ta norok bisingo kwbangma jwngjal sok phaio. Kha thansa wnglaiya nukjago omta hai. Tak chini MEB University bo haino thangnaio nokhor kha, charta seat, charta post nokhor kha. Phiya ba obo omta hai kheno wnglai kha ta deputation rwlaio, bobo rwlaio, bobo rwlaio. Khlaiwi ni tak kwchai tongya de ba. Hinkhe ta abo no sao ta, norokni bising thansa wnglaini bagwi si o post rok tak kwcharwi ma tongo. Oboni bagwi ang kisa kok sana muchung phio ba, chini kok samani ba, madam samani twi. Kokborok no wngkha chwng khe phuarnai. Haino chwng Kokborok no kun jaga bondo ta khlai thung, diploma wng thung, certificate no cholino tong thung. Ar chini phwrwngnai rok kwbangma sep mano. E bai. Hinkhe khe obo bondo ta khlai thung. Hinkhe abo cholino tong thung. Haino jokhon chwng, o jokhon MA khulorkha teacher boro manai. Hinkhe chini Somir, aphuru doctor degree nai phaijak. Bo aphuru phwrwng tongo aro. Hinkhe bini kintu Kokborok certificate kwrwi hai phano chwng bini bagwi deputation bo rwlaikha. Rwmani yagulo bini ongkhorwi thangkha. Bini kintu aphuru doi ongkhorya wng tongo. Kintu criteria puron wngya bini. Hinkhe tangwi o Kokborokni bagwi ma wngna nangnai. Phwrwngna nangnai. Puila ba. Haini bagwino chwng deputation rwkha. Abo bo hai kheno phwrwngnani aro sep manwi tongo. Belai kaham kok, obo hai kheno chwng kok belai tongthokma bo kok. Tongthoknani kok. Tangwi Phwrwngnai khe jara phwrwng tongnai aborokno nainai ang aphuru sakha, intake seat wngkha khlaidi hwnwi 100 khlaidi hwnkhe teibo chwng kwbang ongkhor hwnkhe baksa khe uansukgo omo ongkhorwi tamo khlainai buri buri abo hai rok kintu nango obono tikhlainani bagwi hwnkhe oboni bagwi chwng omo hai khe chini kintu chini yago chini rang puisa kwrwi chwng kha khanglaijago bwskango chwng kisa khanglaikha obo khe kha khanglaimang chwng samung khlaio mane Kokborokno phuarnani bagwi hwnkhe je jaga Kokborok phuarnani bagwino chwng to omo hai khlai tongo. Jehetu chini pori ongkhor phainai rok borok abono ulo manthung, chakri manthung. To post creation wngkhe khe se borok ulo manai chwng to khlai ongkhor thangano, aphuru borok aphuru a post no vacant no manwi thanai. Abo hai hino chwng bo try khlai tongo. Hwnkhe kwbangma khlai wngkha khlai rwna naio. Tei phuaro means to chwng sudu Tripura simi tongna naiya. Tripura ni baire hayung gwnangwi birina rwna naio. Yo wngkha chini samung. Ang bo su bondor tondor khlaina naima khe chwng kisa mane chajakya wngo. Hwnkhe aboni bagwi chwng Kokborokno tei phuarjak thung hwnwi chwng wngo. Chwng abo hai kheno Sipaijala rogo bo chwng thangkha, tabuk abo khulokjaya teacher kwrwini bagwi. Hwnkhe wngkha bo thangkha Bisramganj, abo chini tribal area jaga, aro thangkha. Aro bo khulogwi maya teacher kwrwi, obono ang tak main point sana nai, bwkha gwnang. Kokborokno hamjaknai, chwng udahoron, mane example rwi mano, chini bukhuk Usha, chini bukhuk Sobita, borok. Nijini o subject bakjak, haiphano borok. Nijini chaitogwino borok samung khlainai borok, 11, 12 khulogwi samung khlai tongo. College o borok, borokno ang chwng phwrwngmani kosto nangya. Tangkhe aro no school o manwi phaijak. Kaisa sana thangnai kaisa poja no twinai nangmani kainwi poja twi tongma. Twinai borok hai. Mani kokno hamjagwi. Onek borok school o bo onek borok mane bukung bara, bukung kolok rok bai wngkha khlaijak. Mane o class bagwi ma tangwi kwbang khlai rini borokno ekdom satok pitok khai ta bo. Haiphano borok soi thangna mai khlai. Tei baksa rok khe omo khe naiya. Chwng go thangkha Bishalgarh bo. Hwnkhe borokno chwng chini borok borokno ringwi sa chajakha. Norok phano wngkha khlai rwdi, khulok rwdi. Teacher twlangyani bagwi. Obono chwng government no wngkha sai tong mane chini haphangno sao. Jete one time relaxation nango. School level theke university level jora one time relaxation nango. Hakhe se chini Kokborok development nai. O kokni bagwino chwng MBB University khuloknani program phaikha to state university autonomous state award tongo. Hingkhe aro chwng MBB University bo khuloknani chwng chaitok lainai thanai o khulokha. Hingkhe khulokha means to khulokmaliya o je objection khlaimani bagwi. Hingkhe oboni bagwi ang o joto borokno chini borok rokno je Kokborokno hamjaknai rokno obono sana naio je Kokborok hamthani o kebengmung wngya wi nai je kosto khlai tongnai ba phwrwngwi tongnai aborokno mana nao chini P B Acharya bo nije sai kwlang thango. Abo norok aro jara kwrwi rok sai maya, chwng sakhe norok khnanai abo chwng se. Jara phwrwngnai borokno manai, manai. A puila dike ba, abo haino sai kwlang thang borok AP mano, hinwi sai kwlang. Hingkhe obo hai kheno oro charta post khulokha, khulogwi nai advertise rwkhe kheno borok rok baksa bujiya, baksa bujijak, buji twtwi khlaikha, baksa bujiya khlai khlaikha. Abo hai khe chini kebengmung, chini borok ni bising borok kebengmung thang, tabuk sana thang khe norok bising norok kebengmung. Abo hai sajak tongo. Aboni bagwi chwng, ang borok rokno jotono chini Kokborok hamjaknai rokno ang obono sana muchungo, omo hai kebengmung ta wngdi. Chwng chini Kokborok kuchuk tisanani bagwi tabuk ang se jotono swlai chaitokna nango. Hingkhe omo hai khe ongkha khe chwng teibo rohorwi manai. Omo thang post ba teibo chwng tikhlainai. Chwng NEHU thang phaijak. Aro sai phaijak ang controller sir bai. Aro khuluk khe joto English medium background tongnai, jemon Holy Cross o khulukna try khlai tongo. Thani bo chwng thang phaikha. Chwng himwi maya, biyang biyang himwi kuluk paisinai. Haino khalai maya wng tongo. Hingkhe aro je English medium ni student rok, borok pori, Kokborok porinai, kaham khlai thang khe borok baire rogo Delhi rogo Kokborok khuluk jai tongo, aro thang phwrwng manio. Go NEHU ro thang phwrwng manio. Sudu or simi ya chwng. Teibo Bangladesh o bo tei chini bo jaga o chini borok tong, a jaga o chwng khuluknani bagwi Kokborokno chaitok rwnai. Ebo wngkha chwng omo hai kebeng laimung wngya wi nai thansa kha baksa khlainai Kokborokno kuchuk tisani belai khe nango. Aboni bwskang rogo tabuk chwng bwskang khe jeskhe chwng MBB University khuluknai, khulugwi omo hai kebengmung ta phaitwng, chwng abo ma naisiklainai. Hingkhe tei kaisa hingkhe o MBB University to omo hai khe one time relaxation rwkha, tabuk college o omo khe ongkhorthwng. Hingkhe school bo omo khe ongkhorthwng. Ongkhorni hingkhe jotono kisa kisa le sep manwi thanai. Tabuk to joto school compulsory wngwi thanai Kokborok. Iyoni bagwino chwng kebeng laiya. Buchina nango. Borok kwbangma buchiya. Je Baksa khe o je NET SLET chara no mano, abo bujiya tongo baksa. Baksa khe NET SLET chara no mano bujio, buji phano chwng je sanwi mani no bujiya. Chwng tamni sa, omo je puila chalokmani NET SLET chara phano ba diploma gwnang phano jara phwrwng tongnai experience borok bo, mane MA to tamo songkho ble, hwnkhe MA kwrwi rok bo aphuru se mani man ble, wngkha khe, aphuru se wngkha khe. Hwnkhe tamo to o songkhai wngkhe tamo borok mani mano. Abono. One time. Hwnkhe madam kwcharo kok ma sao, hwnkhe omo hai khe samung aswk khai tongmani bising se baksa ba hamya, bwswk se hinjakna, kaham bwswk se sajakna, phiyaba hamya mangni bisi sajago. Omono ang poito chao. Hwnkhe phiyaba aswk college, 22 ta college o guest lecturer bai se phwrwngjagwi tongo. Ang bo nijini baithangni rang bai. Bwswk hamjagwi, bwswk khachukni wngwi phwrwnglai tongkha na. Ang le bui uansukna se rwngbai. Uansukna se rwngya. Tabuk naito, tabuk je post ongkhanani, post khe wng sabo tabuk hwnwi wngkha. Kebo khorang bisingni kwrwi. Je bahai khe chini college o phwrwng tongkha, chini okra chakra, chini high level ni, chini high level society ni borok rok, borok tamo hai khe nasik tong? Obono ani bo question. Borok bo sasongno nango, chini minister rok borok sasongno nango. Chwng bwswk khe kosto khlainai khlai tong. Chwng je rokom kha, abono sanaio. Je regular teacher rok je rokom khlaima hai chwng bebak no khlaio. Marksheet hoite, exam namani hoite, bebak no. Kintu chwng rang mana phuru khe kisi sa ose, lachimani sa, buini soi maya khe maya, twi jatio. Amta hai tei khe chwng tabuk joto khata nainai ni hoite joto no, bui je rokom regular teacher rok khata nai tikhlaiya, result tikhlaiya, chwng bo omo hai kheno ma khlaiya. Borok baksa soman, kintu chini khe kisi sa mano chini se chini. Chini khe borok se bwsa samung bango. Tamni hwnba tabuk chwng nai thangkha khe Kokborok department kotor kuk. Joto department, joto college nai khe. Buini 100 jona student, chini Kokborok 300 jona. Amta hai. Hingkhe haini bagwi chini samung kotor kuk. Borokni mark list tisagani, borokni bagwi samung bumung tisagani, ni chini samung bangkugo ta. Phiyaba iyang khe chwng nograi teacher, nograi. Hingkhe chwng chini nukhung tongo. Chwng bwsa bwtwi yakagwi, nokni samung yakagwi chwng class himiya, college je class himiya, chwng tei dophani hamkraini bagwi chwng nokhoro, chini Kokborok no chwng kuchuk tisana bagwi chini samung humung nokni yakagwi chwng nokhorlai. Tobo sinijagwi tongthun hayung gwnangwi. Hingkhe chwng omta hai chini samung hingkhe tamo chini samung kaisa naharmung khe chini Kokborok kuchugo tisanani. Phuarjaknani. Phuarjaknani. Oro jaga ang manani, bo manani, omta haiya. Chini naharmung. Jotono mathwng. Tabuk school level o, joto school level o Kokborok khulokjagwi teacher manwi thangkha khe swbarok manai ba. Chini borok rok se manai bwle. Porijak. Chini borok je porijak rok. Tabuk diploma khlai nokhorjak, ba certificate khlai nokhorjak, MA khlai nokhorjak. Sana thangkhe borok se manai bwle. 2015 ni simi je MA khlaijakmani tabuk 19 wngkha. Hingkhe dui batch to already nokhor paijak. Hingkhe oro jaga relaxation bo tongna nango. Puila kwtal subject ba relaxation bai no nokhorna nango. Jephru je college, NET SLET sarano chwng assistant professor mangwi mano. Amta hai raida tongkha khe tak school rogo bo haino, rwngnok rogo bo haino B.Ed, TET sarano borok one time relaxation rwna nango. Hingkhe amta hai khe wngwi thangla hwnkhe chakri manai rok, Kokborok teacher manai rok, jotono chini Kokborok sanai rok mang khlaijak, borok no mangano, hingkhe chini Kokborok sanai rok hamkrai sok phai. Chini Kokborok ni bo hamkrai wngnai. O je porijak rok thangwi phwrwngkhe khe borok srai srai khe phwrwng manai. Kobo, tamo hwnai chini Kokborok bo borok sai manai. Chini Kokborok bo hai Kokborok sai sai tongo, kintu aro je bwswk je swrwngjaknai tong, bwswk je word formation tong, bwswk je wngkha tong, abo kebo chwng sai manya hai sajak tongo. Jemon chini Kokborok chwng bwswk bul sai tong. Ang prangjwk, mane ang sai, mo jaga ani bwsai. Ani sajwk, mo jaga se ang sajwk hinwi sama jaga se ani bwsajwk. Abo hai kwbangma pronunciation abo twi khlai tongo. Tabo ang sanai sai manai aphuru khe. Amta hai, tabo kwbangma borok kok tisao, chini Kokborok, even bijap rok kaham khe nokhorya kho, kaham khe phaiya kho, ba script no twi thangsa wnglaiya kho, amta hai rok kok rok sok phai. Phiya bo chwng sanai mani khe script rok tongra thung. Obo ulo haino twlwk twlwk wngwi thangnai. Hingkhe chwng tabuk chwng sa thangnai hingkhe chwng to ta Bangla bai bo chwng accept khai tongo, English, Roman bai bo accept khai tongo. Jephano chwng Bangla bai bo swi tongo, porwi tongo, Roman bai bo swi porwi tongo. Ar Hindi bai sinai khe bo swi tongra thung, Hindi script Hindi bai, sinai khe swi tongra thung. Chini wngkha se, Chini literature se wngkha wng bwle, somriddho wng bwle, tor bwle. Swithung. Bo abo bo Roman script simi ya ba Bangla script simi ya khe bo Roman script wngkha Devanagari script phano sigra thung. Abo chini literature se chwng joma khlai. Abo kebengjaknai ya. Hwnkhe abo tongra thung. Asol hwnkhe tamo chini Kokborok se bahai khe phuarjaknai. Bono se ma naigranai. Tongra thung omo torok script rok. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng puila chwng nangkukmani hwnkhe teacher no nangkugo. Tak school rogo hwnkhe tak teacher kwrwini bagwino khulok maya. Khulok maya. Haini bagwino chwng, ekdom tongma. Hwnkhe obo number one nangkugo hwnkhe teacher nango. Hwnkhe teacher ni bagwi chwng movement khlaina nango tabuk. Hwnkhe borok siwi tongo, omo torok nangwi tongo hwnwi. Hwnkhe haini bagwi, swrwngnani bagwi phwrwngnai tongna nango. Hwnkhe tak chini Kokborok tak MA level bo wngkha, duita batch nokhorkha, tak third batch choloi tong borok bwskang nokhornai. Hwnkhe tak PhD, Kokborok PhD bo wngkha, chini takhuk khoroktham khlai tongo. Hwnkhe belai kheno chini Kokborok twrwk twrwk kuchuk kai thangmani nukjak ta. Hwnkhe haini bagwino chwng o Kokborok je twrwk twrwk kuchuk kai thangma nugwi chini kha bo tongthogo, phiya ba oro kha khamani bo tongo je teacher takswk jora regular najakyani bagwi. Khe chwng poito tongo, o teacher regular bo haino najaknai bwskango, dwgwi lerwsi, phiya bo chwng samung ma khlainai. Tabuk je omtwi hai je haphang sokphaikha, chwng haino sanma bi maya, chini manthaino chwng segwi se manani, omtwi hai jora tabuk. Khe haino bagwino chwng jotono thansa khlaiwi chwng hingyani nangnai, je movement no chwng bahai khe hingnai, omtwi hai chwng swrwngnairokno chwng tikhlaiwi bo chwng bwskango chwng hingnai, obo chini uansukmung naharmung. Hwnkhe chwng poito bo khlaio, salsa chini Kokborok kuchuk beremo sogwinai tei chwng Hwnkhe bai tei kaisa swngmung khwnamani, je lukurokni khugo khwnamani, college ni assistant professor ni bagwi 22 ta je quota ba seat wngkha. Hwnkhe amo finance eba rang wngkha o pass khaijaya. Amo kubui de? Je file rok, number rok no simi phunugwi hogo himani. Abo hwnkhe age. Age bo, age amta hai wngkha je o 22 ta seat. Puila khe PGT. PGT ni chwng hinlaimani. Amta hai tongo college o, assistant professor ni phano PGT ni raida tongo, PGT ni. Kaisa PGT, abo khe sana thangkhe hai se. Abo chini wngko backlog kaisa tongo. PGT nai chini borok khe ST ni khe twlangjakya. 149 post ta. Hingkhe abono phano borok PGT creation khe phano Kokborok, Kokborok dathung. College ni bagwi. College ni bagwi. College ni abo. Phiya ba college ni create wngkha. Post create wngwi, signature wngwi finance o sogwi kha. Chwng file wngklong himang himang hinkha. Hingkhe ulo hingkhe borok bisingo tamo tamo salai. Rang kwrwi rok, eti rok mang. Amta hai ta, haino borok tikhlaina naikha ta. Hingkhe amta hai khlaiwi borok finance o kwcharwi paikha. Bai paikha abo. A bwskangni mukhyamantri chini haphang, haphang chini Manik Sarkar tongphuru. Hingkhe amta hai kheno borok chini finance minister hingkhe Banwar Saha. Hingkhe Banwar malai laikha, hingkhe puila puila bo kaham no tongmani. Androni file move wngwi tongo, kaham no tongo. Chwng khlainai soknai, phiya ba last o hingkhe borok tamo tamo borok bising kok salaio mwthagwi rwlaikha. Hingkhe Banwar Saha chwng bai kaham khe kok sana se nailiya. Amta hai ta. Hingkhe bo pai thangkha, hingkhe borok tei isi khailiya, stop khlai thangkha, hingkhe ulo hingkhe bwskang election rok akorok sokphai, okheno jwngjal kha bwskango. Boni pore hingkhe tabuk assistant professor, direct college rokni bagwi. Hingkhe boni bagwi ta post creation khlaijak. Ang paper rogo bo nukha. Khlaikha, 22 ta seat ni bagwi, 22 ta post ni bagwi. Hingkhe phiya ba abo finance tak jora, finance sokya kho, sogwi nai. Sogwi philip kiphil phai kha, waisa. Aphano o finance yago sogwi ya kho. Borok rohorliya ta, sogyani kok, phiya ba rohorya khlai, borok higher education o tei phijak tei waisa. Tani ba higher education borok written kaham khe rohorliya. A jora bo. Hingkhe haini bagwi ni borok written kaham khe rohorni bagwi borok teisa kiphilwi rohorkha. Tei hai ta hingkhe borok written rok akorok kaham khe swilaikha, borok khwna soni bisingo teisa finance rohormani kok. Obo khe hai. O haphang kwtal. Hingkhe omo khe hai, ang, chwng thangkha, obono tini salaikha, thok kwtal rules phaio, UGC hoite, chini director sir, Amit Shukla sir, bo chwngno sakha, o phunukha je kwtal rules phai tongo, abo to phainani hamasa. Phaikha khe aboni mote khe chini Kokborok chakri mas maya. Ma se maya. Jemon oro to maya no maya wngnai, school o to maya no wng tongo abo hai. Hingkhe aboni bagwi ang borok bai onek kok sana nangkha. Tangwi hindi, omo to puila cheng samani, o cheng samani o relaxation nango. Borok bai tei alka assistant professor bai tang chwng mili bai absent ongkhornai ba. Chini chwng to puila chengma ba. Chini borok khe kwrwi kho. Boni le already teacher stand tongo. Chini stand se kwrwi kho. Chini bo alada khlainai chwngno dati sana thangkhe kok khorsa tai khlaio. Agi o je nini Bangla wngthung, English wngthung, borok bo to assistant professor ba nini NET SLET gwnang kwrwi bile, direct twlangya bile. Hingkhe eboni bagwi ang sakha omo dati khlaidi. Nini obo hai samani pore, hingkhe borok tabuk sakha, Huda sir chini, bo tabuk obono file swnamnai, swnamwi teisa director no rohorwi sini pore bo aro rohornai. Finance rohornai. Chwng tabuk oboni bagwino chwng omo hai khe rwinai, phainai chwng teisa wngkoni bagwi. Mane post creation ni bagwi khe tamo tamo criteria aborok rinai chwng obono naio, jete one time relaxation rinai ongkhorthwng, je manai ba manthwng. Teibo manai ongkhorwi phainai, teibo dabi tongo. Assistant professor aswk simi thakya, aswk bai chini wngkok maya, teibo ongkhornai. Hingkhe khe aphuru bo teibo borok manwi manai, teibo chini to bathak tongya, o Kokborok tei bathakya, phuarjak, phuarjagwi thanai. Obo aswk bai khe swklwgwi nai, wngkogwi nai tonjaknai ya. Hingkhe oboni bagwi chwng kha bai laiwi chwng omo hai kebeng laiyawi nai chwng one time relaxation rinai twlang khe khe chwng school o waisa twlang khe teisa twlang khe nwng kora khlai di, bangbo khlai di, rules khlai di, aphuru khe, aphuru khe twlang mansinai. Hingkhe bwskango nokni naharmung rok tongna hinwi kha khlaio, omo hai, bomo hai naharmung rok tong, je o Kokborok ni bagwi, Kokborok hamkrai ni bagwi, Kokborok no hayung gwnangwi sinijak rinani bagwi, sinimung rinani bagwi nokni bwskangni movement ba naharmung, yapri semung amo bahai wngnai toton. Abo hwnkhe tahai tei simi madam samno ang manjui sasinai. Tak chini rwngnok kotorni to chwng nokhanai hwnwi post create khlaijak. Phiya ba abo tei alka department borokno naisingwi tongo. Je buini je bahai khe rules, guidelines nokhor, bo tahai khe no chini no bo nokhoro nai tei se madam sakha. Phiya ba abo wngya, chini Kokborok wngkha tisa chini kwtal language ble, haini bagwino chini abo one time relaxation nango. Hwnwi buini bai chini surjaknai ya. Sana thangkhe MAC 2015 no chengjak. Hingkhe haini bagwino chini je o post obo buini se alada. Ba nokhoro nango. Tani bo chwng tabuk nangsugwi tongo, nangkugwi tongo chini Kokborok teacher kwrwini bagwi. Hingkhe haini bagwi chwng jephru chwng college o Kokborok teacher chwng mankha, regular mankha hingkhe si chini Kokborok ni honours bo haino wngwi thangnai. Hingkhe haini bagwi chwng bono naising tongo. Hingkhe bwskang rokni simi je obo honours khulokjakna wngthwng with regular teacher. Sudu honours simi ya, chwng distance course o, distance course rok bo chwng chini rang puisa biyalni bagwi chwng bijap rok swnam maya. Jokhon chini regular khe chwng bijap rok swnamnai. Bwskango chwng chini Kokborok phuarnai bodol theke seminar khlai khe omo hai bijap karinai kaisa. Hingkhe haini bagwino chwng omo hai je khlainai, daitino nokhorna bagwi chwng movement chwng swrwngnai, phwrwngnai, je Kokborokno hamjaknai, ne joto pal kheno chwng bwskango chwng nokhornai ba kaisa choba chwng kotor khlainai hinwi uansuk tonglaio. Hingkhe tak chini college ni simi ya school rokno twiwi bo haino, rwngnok, borokno twiwi bo haino chwng nokhorna nang, hingkhe baksa khlai, hingkhe rwngnokni bo haino je teacher najakthwng without B.Ed TET khlai, one time relaxation bai khlai najakthwng khe abono twiwi bo haino chwng bwskango chwng nokhornai. Abo chini naharmung, chini uansuk. Hingkhe tabuk to hapang kwtal bai o hano twiduljak, jot sorkar hinwi tabuk twidul tonglaio. Hingkhe nokni khao omo hai de uansukjak twi wng ba khatotung de wng manano tabuk je movement khaikhe o chini je o school ni simi university jora je teacher kwrwi, Kokborok teacher kwrwi amo manano hinwi khade khatung. Abo le chwng abo mannai. Abo chwng hinya se nango, samung khlaiya se nango, tanga se nango. Tei se ang sai pekha, sanma bai simi maya, segwi mananai. Hingkhe se omo ma seklainai. Ni chwng kha bai khuk bai chwng joto thasa khlaiwi no chwng samungno bwskang ma agoknai, bwskang ma tangnai. Hingkhe haikhe si o samung rok chwng dati dati chwng manwi manai. Manthai. Phiya bo mannai. Samung tangkha hingkhe chwng mannai. Khlai kha khe mannai. Obo chini poito tongo. Hingkhe o khlai thani o khoroksa khoroknwi bai de khlainani no uansuk? Eba khiba pal khai de uansukwi khainani hinwi uansukwi tongkha? Borok pal khai de. O khlainani thani thani chwng pal khe khlaina nangnai, khoroknwi khoroktham khe belai chaya. Chwng o ongkhornai kwrwini se khoroknwi khoroktham phano choli ma tonglaio. Pal khlai ongkha khe a pal hwnkhe sal. Chwng tabuk Kokborok phanai bodol, tei guest lecturer bodol, tei Kokborok swrwngnai bodol, abo khobwi nai thansa khlai ongkha khe je Kokborokno hamjaknai borok bo o kogo, o chobao thansa khe khe omtani manwi thani maya wngya. Ba abo kaisa chini Kokborokni hamkrai wngnai tei dophani bo hamkrai wngnai obo hai. Hwnkhe paithak swngmungo kaisa swngnai norok omo hai khe je Kokborok hamkraini bagwi samung khai tongmani bisingtwi lukurokno tamo kwchana muchung amo kisa madam nwngno sadi. Acha, obono ang lukurokno kwchana muchungo je Kokborokni hamkrai wngkha abo hodani hamkrai, dophani hamkrai. Tang hindi o Kokborok wngkha o hani kok. Obo agi 184 bubagra chai phaimani, borok o kok bai mang sawi nai, mane bongni rajyo sason chalok phaimani. Hinkhe khe o Kokborok kwcharo, kwcharo mane last ni dui ba tin jona rajani amalo chini kubun dophani kok oro rajbhasha khlaimani yagulo chini Kokborok belai khe kaduljak bai kha. Hinkhe khe sak nangjak wngjak kha. Eyang bai chini Kokborok sakhe se lachima hinsa wng thangkha salsa o. Hinkhe iyo hai. Hinkhe abono teisa chwng revive khlainai, tisalainai, ta college jora pha, university jora soikha, ta PhD khlai tongo. Hinkhe khe oboni bagwino chwng o Kokborokno kuchugo tisanani bagwi jotono thansa kha baksa khlainai phailai thung. Hinkhe khe chini Kokborok teibo phuarjaknai tei dophani hamkrai wngnai. So, oro simi aswk tongla Kokborok chwng mane phwrwngjaknai, kubun hao bo, kubun ha kotoro bo romdi chini nok ganani ha kotor Bangladesh, aro chini Kokborok kwbangma sanai tongo. A jagao bo chwng Kokborok bai khe borok bo haino omo hai kheno university level jora sogwi thung, tei teibo ha rogo pori tongwinai rok chini o India bade arogo chwng mane o Kokborokno phuarjak thung. Jemon Kokwanjwi rok ba je kunu English rok jerokom oro phainai wngwi tongma hai. So bo omo hai kheno chini bo phuarjak thung. Tamo khe chini Kokborok wngkha belai khe rich. Kubun kokni sai phano gwnang. Tamo khe kubun kok rokni sai phano, kok bosongni kok rok bai kokni sai phano chini Kokborok belai khe khwnatok tai gwnang kok, rich gwnang. Hwnkhe khe omoni bagwi o kokno tisa khe khe bwirok jokhon swrwng khe khe, jotono swrwng bai khe khe, abo borok bo sai manai o kok bwswk khwnatok tong. Jemon kubui aro kwrwi jemon kwlai twtwi, nang twtwi, abtwi rok kwrwi chini rok bebak tongo. Chwng thokprai prai. Thokprai prai, abtwi rok tongprai prai. Tongprai prai, abtwi rok nukprom prom, abtwi rok buini aro kwrwi chini rok tongo. Ang poini chini o kokno sudu Tiprasa rok sini ta pori thung, oro je ha chini Tripura ha o tongnai rok kubun dophani borok rok obo jotono compulsory khlai rwkhe teibo Kokborok teibo phuarjaknai. Salsa wngta hai wngwi thangkha, Kokborok sala hwnkhe lachima swngsa. Tak chwng malkhung kasa borok phano Kokborok sala hwnkhe lachima swngsa hai rok wngjak lai phu jora kaisa o. Hwnkhe wngta hai hwnkhe to chini Kokborok kwmai se thang khamung, phiya bo tei se chini Kokborok thangsa wi phaimani jora. Hwnkhe tamo hwnkhe wngta hai jora sok phaikha je Kokborok, chini borok wngwi Kokborok samaya ba Kokborok rwngya, sagwi maya hwnkhe borok wngkha hwnkhe tak lachima swngsa wng tong phila. Omta hai jora hwnkhe tabuk. Omoino ang belai khe, Kokborok kaisa chini sinimung. Chwng dophani sinimung. Dophani sinimung. Hwnkhe obo se chini kuchuk kaya wngwi tongo, tola khe khlai tongo, hwnkhe obo chini bagwi se. Buini dophani borok hwnkhe chwngno naiwi mwnwi. Tamni hwnkhe kok se chini sinimung. Obo chini kanmung chumung se chini sinimung. Chwng Kokborok sanai wngwi, chwng borok wngwi, Kokborokno chwng sak nangya. Ba chwng Kokborok kokno sana naiya, hwnkhe o borok wngkha dophani borokni sinimung ya. Borok o Kokborokno borok, o Kokborokni sinimungno borok sawi maya ta. Oboni bagwino chwng jemon Bisramganj twi, Sipaijala twi school rogo bo, o je chini borok rok, chini bukhuk Usa, chini bukhuk Sobita, borok hai khe sak thariya ni bagwi a jaga rogo khulok maya. Amo bagwi chwng joto sak thari phaina nangnai, Kokborokno hamjakna nangnai, ar chubanani nangnai, kebengmung kwrwi twi khlainai, kebengmung, kebeng laiyawi o Kokborokno kuchuk tisana khe khe, o hai wnglai nangnai. Swilainai dikhe bo chwng ma swilainai. Sana thangkhe agio je a Kokborok se o hayungo ba o ha-o ba o Tripura haste o sajakya. A jorao se swikwrwng rok tabuk romdi nini thwi thanai Samalal Debbarma. Nini Sir Nanda Kumar Debbarma, nini Nogendra Sir Nogendra Jamatia. Borok hai khe bwswk borok kha tongthogwi ba nijini mani kokno hamjagwi swi khna. Hingkhe aboni bagwino tabukni je cherai rokbo ba tabukni je swrwngnai rokbo tabuk je kokrwbai bai kubulwi tongnai rokbo borok bo belai khe yapri senani dorok kuk hinwi ang uansukgo. Thikno sakha nwng obo. Je borok omo hai khe a jorao o kokborok bai pori da mano maya. Haiphano bono uansuk tongo, o kokborok kuchugo tisana bagwi boni a writer rokni. Jemon sai thango jemon Nanda Kumar sir, Rabindra sir, Naresh sir, jemon sai thango jemon chini Samlal sir, borok. Borok bwswk khe aphuru uansugwi se o kokborok bai pori nangma chongmani. Agini tei wngkor sikeng, wngkorok, Radha Mohan Thakur, a jora rogo bo. Bo khoroksa Rajbari ni o borok, borok aphuru bo sirwi ne narwk rwmani o belai khe chini sompod kotor wngwi achaikha. Yoni bagwi chwng tabuk bo tabuk chwrai rokno ang obono kobokno muchungo. Boni o naisik, borokni je swimungno naisigwi tabuk omo khe swikhe khe chini kokborokni kokrwbai bo buini phano kuchukni kasanai abo hai. Hingkhe khwnamani chini Sir Olindra Lal Tripura bo chini kokborok script no twi swilangkha hinwi khwnamani. Aw, khwnakha. Amo kubui no? Kubui no. Hingkhe khe tabuk chini o script twi hinwi baksa sao chini koloma tongo. Khoroksa borok tabuk phano sal tong swkang thangnani tongo. Khoroksa boyos mane chakra borok, bini aro script tongo kokborokni. Wngwi tongma salsa o. Chini kokborok a script bai swijak na. Tangwi Bijramala khe khibijak Rajmala se kokborok bai swijak. A Rajmala no porina se rwliya. A script tongna aro nichoi. Aboni Bijramala khe hao koi se sogwi rok khibi. Belai khe kha khamma kok no. Abono jokhon translate khlaio, aphuru sao purbe Rajmala kokborok bai. Tripura bhasha te. Tripura bhasha te. Iya bo hai. Hingkhe khe iyo boni bagwi tole tongo. Tabuk jemon China rogo tongo, bongni pictorial, bongni script. Thik chini bo tongo. Tongna abo tabuk kwthwi hai wng thangkha, hingkhe khe tabuk eyang bo tikhlainani hingkhe abo belai khe tubui tongo. Hingkhe khe ekdin no jokhon chini jemon Manipuri rok, borok bo Bangla nakha, nangma pore tabuk bongni script ni tikhlai tongo. Chini bo ekdin no tei kuchuk kasa khe khe abo joto borok rokni thani sinimung ri mankha khe abo wngwi mano, kasui manphiro. Phiya ba kha khlaio abo khoroksa khoroknwi bai a samung le chaya hinwi kha khlaio. Tamni hingkhe chwng khoroksa okra borokno nasik tongwi wngya. Chwng je chuknai, siklai hinjaknai, je borok si samung khai a kuwi o hayung ba nijini thinangno swnamnani. Amtwino le bai. Hingkhe borok bo samung ma ongkhornai. Aboni bagwi tabuk kokborokno tabuk kuchugo tisanani bagwi hinkhe chwng o script no tini kok bangwi tongna khe belai khe chwng uklok uslunai. Aboni bagwino je bagwi borok rok sio, abono chwng kuchugo ma kalai kha. Je Roman script sitwng, Bangla script sitwng, Devanagari script sitwng. Chini kono sahitya bhandar no chwng kuplung khlai gana. Iya hai ta. Je porimani porithwng. Porimano, tamo porimaya ne pori khe thwng, to khe sinani bo chwng kebeng wng thango. Hingkhe je simani loi tongo, abo simi swi saka thwng. Iya bo hai. Hingkhe bai paithago nini tam kwcharmung tong, tabuk je sikla chalai, swrwngnai, swrwngnai jwksongni bagwi kisa kwcharmung. Tabuk san thang hangkhe tabukni je swrwngnai rok, borok bo haino kha thansa ba kha thangwi bacha. Borokni swimung rok nai naikha hingkhe borokni dophano rwgwi swijak rok ba hamjakmungno rwgwi swijak rok borokni swimung kaham kaham nugo. Hingkhe tabukni chwrai rok bo tabukni swrwngnai rok sisaya wngliya, jotono sisaya. Je nukmani. Je nukmani. Hingkhe borok jotono do wnglainai hingkhe wnglainai ja tabukni swrwngnai rok. Hingkhe haini bagwi ang borokno ang kwcharna muchugo. Hingkhe chwng jodi chwng teibo chwng kha thansa khuk thansa khlaiwi chwng bwskang aguk laikha. Teibo rwng kwrwng nani. Teibo rwng kwrwng ba teibo swrwngnai ba teibo rwngnai wngta hai chini bwskango chwng manai ta. Hingkhe abono chwng borokno chwng okra rok bo haino borokno bahai khe twidulo nang, twiduloni rwngnai, rwngani nangnai. Hingkhe borokno bahai khe bwskango tisanai, kuchugo tisanai, omta hai chwng okra rok tongna nangnai. Hingkhe omta hai khlaiwi borokno chwng yak ma sonai uklogo. Hingkhe omta hai khlaiwi borok kuchugo kasanai. Hingkhe omta hai khe borokni rwngmung rok kisa sijagwi phaio. Borokni je bahai khe borok swrwngkha, borokni swimung rok naikhe ekdom kaham kaham tamni chwrai rokni ta. Hinkhe actually chwng borokno bahai khe tisanai rwngya wngwi tongo, siya wngwi tongo ta, borokno lama phugwi rwna nangnai. O lama phwrwngnai kaham wngna nangnai ta. Hinkhe omtwi hai hinkhe chini je swimung, je Kokborok swimung, obo tei bophuru kuchugo kasa khamung. Hinkhe chwng tabuk chwng Kokborok chwng ma poriwi, swrwng phwrwngwi chwng sikha je chini bisingo, tak chwraini bisingo no kwbangma no swi kwrwng ba rwng kwrwng kwbangma tongo. No borokno chwng bal khlai chwng tisa nangnai. Khe omtwi hai hinkhe chini je, chini literature, chini Kokborok literature teibo kuchuk kakhamung. Phiyaba tabuk ledia kho chwng borokno tabukbo kaham khlai tisa mankho. Hinkhe borokni kha bo tongna nangnai omtwi hai ta. Borok kha thansa khe phaithung. Phaithung omtwi hai. Hinkhe tinini je koklam panda wngkha, jotoni slai nangkukmani wngkha teacher, teacher biyal. Amboino chwng school, college. Chini Dosrot Deb no belai muitu khlaina nango. Bo abo hai uansukmung bwswk kaileng kalangmani bagwi. Bo aphuru tamo khlai khe madhyamik fail phano bo Kokborok teacher dai rwkha. Kintu hamya ya. Kahamni bagwi ma khlai rwkha. Tamo chini aphuru orthonoti bo belai khe durbol, chini borok rokni. Belai khe durbol. Iyo hai khe bo khlai kha. Chwng tei kaisa muitu khlai tongo, jemon Radha Mohan Thakur je, hinkhe Daulat Ahmed, tei kaisa hinkhe chwng bo jodio khangrai phano wngthung, wansa phano wngthung, kubun dophani borok phano wngthung, Kumud Kanta sir, bo bo haino chaitok langkha Kokborok no twi. Bo Kokborok teacher karina bai bo belai khe chaitok langkha. Bini bwkha thwi phano bini santi wngliya hai ma tongo. Bo aphuru no 40 ta post, 40 ta post kok school o rwnani bagwi bo khub salakha. Abo lukurokni khugo khwnamani je diploma rok songcha thani bini bo yak tongo. Bini no yak rok. Bo hai khlai langkha. Abo chwng borok bo pogwi chaya. Chwng Kokborok no mane hamjak lai thani o, salai thani bo bo hai kari chaya. Obo hai chwng nugo. Teibo sikrwng tong khangrai rok bisingo, borok bo tabuk sir Nitai Acharya. Sir Snehmoy Rai Chowdhury. Teibo tongo, thwi thana jani bung tong kono. Bo bo tongo. Obo hai teibo sinai tongo. Hwnkhe tinini koklam pandao madam songno phaimani bagwi ba bai songno phaimani bagwi belai khe khatungo, tamni hwnkhe je Kokborokni je kebengmung wngwi tongmani koklamno twiwi tini samani bagwi tei lukurokno o kokno kwchanani bagwi tabuk Kokborok teacher sanani thangtani ba college o, school o, university o sanani thangtani chwng khoroksa khoroknwi ya. Chwng je tongnai sikla siklirok, swrwngwi tongnai, swi tongnairokno bwskango agugwi phainani bagwi tini nokni kwcharmung. Hwnkhe belai belai khe hambai. Haste gwnangwi eba hayung gwnangwi naitongnai lukurokno belai khe hambai. Norok omo hai khe jora dwgwi naitongmani bagwi belai khe khatungo, belai khe hambai. Phainai salrogo bo nokni bagwi teibo kaham kaham koklam panda. O hayungo mwchangjak, o ha bai mwchangjak, gwdaljak, hukumu mukumu no twiwi khatijak hukumu rokno norokni bagwi twi tongo, nokni bwskango phunuknani bagwi. Khulumbai kha.